Gugur, karya W.S. Rendra. Ia merangkak di atas bumi yang dicintainya. Tiada kuasa lagi menegak, telah ia lepaskan dengan gemilang pelor terakhir dari bedilnya ke dada musuh yang merebut kotanya. Ia merangkap di atas bumi yang dicintainya. Ia sudah tua, luka-luka di badannya bagai harimau tua, susah payah maut menjeratnya. Matanya bagai saga, menatap musuh pergi dari kotanya. Sesudah pertempuran yang gemilang itu, lima pemuda mengangkatnya, diantaranya anaknya. Ia menolak dan tetap merangkap menuju kota kesayangannya. Ia merangkap di atas bumi yang dicintainya. Belum lagi selusin tindak maut pun menghadangnya. Ketika anaknya memegang tangannya, ia berkata, "Yang berasal dari tanah, kembali rebah pada tanah. Dan aku pun berasal dari tanah, tanah Ambarawa yang kucinta. Kita bukanlah anak jada, karena kita punya bumi kecintaan. Bumi yang menyusui kita dengan mata airnya. Bumi kita ada tempat pautan yang sah. Bumi kita adalah kehormatan. Bumi kita ada jiwa dari jiwa. Ia adalah bumi nenek moyang. Ia ada bumi waris yang sekarang. Ia ada bumi waris yang akan datang. Hari pun berangkat malam. Bumi berpeluh dan terbakar karena api menyala di kota Ambarawa. Orang tua itu kembali berkata, "Lihatlah, hari telah fajar, wahai bumi yang indah. Kita akan berpelukan buat selama-lamanya. Nanti sekali waktu, seorang cucuku akan menancapkan bajak di bumi tempatku terkubur. Kemudian akan ditanamnya benih dan tumbuh dengan subur." Maka ia pun berkata, "Alangkah gemburnya tanah di sini." Hari pun lengkap malam ketika menutup matanya. Terima kasih.